Ewa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngadjo trenderi tekeleze ze shukura zahatru ho muhudhurio hanyu pvanu, ni presse, nane washangirizi wahundre nafasi udja pvanu, ili ridje riendelee hamwe hafla hii. Pvanu, kwa mwando niri kari kusudia rifanye point de presse. Ama ridja riono ka ezikwata zanyu ma journaliste zo zindji, tsi bahi harumwa wakati kawo ye actualité uyo ngiyo riche. Apvo nge riono ka rilamuhe, riendelee harumwa ye conférence. Apvo nge apvo pvasa ribadili, ridjia ka ngariendelea harumwa conférence de presse ili rumnikane nafasi ya huzisa, ya huvirilia emilima mbali na mbali ikao ngamwonao uka ya uka muri suali hiyo, au faida ya huoneshia ejimla wa Komori walo pvanu ntsi dju, ngwa ipvendze, no walo pvondze. Makabla ridjandjia, ngadjo renge swabaha shinu wadjau tsena ribushurie mdji wa kheri, wananyasi ikao waroha mahala madziro wakaya usiku wa leo, ko ndzima harumwao, nande mwananyasi Razida hariwaswili pvanu. Wabushurie mdji wa kheri. Yaani yeke ezapvira zipviri, ili rishinde rendelee pvamoja nao harumwa zembwana zahatru zinu. Riombe dua wadjau tsena ha faida yahe owasaya ikao kwadjahundre bahati raha, waroha ho ma prison walio, ha huomba ika uka ngwadjo riwaswili ha haraka, ka Mngu apvendze. Ike zingiri raha zabaki zilio, Mngu yazisundzuse, wenyi huzifanya wanale shetwani, ili wananyasi wao, wasaya wao, ijimla hao, ka Mngu apvendze, wahundrane no huria wahao wa haraka, ya hwendelea harumwa izo ikao zirendesao mbio emakati yanu, na lazima ridjoka hudja rilehe pvanu apvaha. Omkontsi unu conférence de presse inu karina uletsa sisi. Ndo ka endelee harumwa maximum ya 30, 45 minutes. Tsende djumwa yapvo eka Mngu apvendze. Ahwandisa harumwa le suala mdzadze ikao nde latukeya emakati yanu, na nde zahusu omonano ikao ufanyishiha baina hangu na Abdou Soefo, ne mhuu wahe daula, Azali Assoumani. Hautrende nimwambiyeni uka, ngapvodjo shangaya uka usiku wa leo, baada wakati mwindji wapvira, be ridjoka hudja rimwelesheni nyi presse ze habari zinu. Ama ngailadhimu wadjau tsena mdjuwe uka omunano unu ufanyishiha ha tarajio lahe mhuu we daula, yaleleha ya uka utsaha yaonane ne doyen porte-parole wahe e collectif des candidats. Apvo nga karamba e collectif des candidats, yapvo tsi ndasi basi sisi rilo pvanu. Na wananyasi wasaya ikao ngwao usoni yapvo, ma gouverneur. Sha e collectif des candidats inu itsanganya ma candidats wa ma présidentielles na ma gouverneur. Hama na mdjuwao tsena ma gouverneur wao pia kwatsi Ngazidja pvanu. Sha ngapvo walo Ngazidja, ngapvo walo Ndzuwani, ngapvo walo na Mwali. Ika wadjibu hatru dju. Baishe rika uyelewa ye hawa, hau ye huba mwakaniyo nyi presse ya utsaha haraka haraka mdjuwe, mana mdjuwe ze habari. Sha ika wadjibu hatru dju, rihundre nafasi wadjau tsena, ike wananyasi mbali na mbali, watso, walo harumwa ezisiwa, omasiwani, rishinde riwaparise, rijimlise, nasi na or, kabla nge haini za uka, za ulaiya opvondze zilaiye. Iyo nde sababisha ye wakati raurenga. Ike leo nde duka hudja ritekeleze zindrongoo. Ndjaka handza nidhukuru ze nyambo mbali na mbali zilio, au zakaya, narambe ukana zilio, apvaha. Uhusu omonano uwo, ama mdhani uka ufanyishiha ha radhi yahe ye collectif, wanama ikao ndo walo pvanu, aka hwenda nende naonane naye. Omunano uwo ngamdjuwa wadjau tsena, apvo tsina uletsa e narratif bala he mzungu. Yaani, nde zendrongoo zandisiza zendrongoo zinu mbali na mbali randzi le 14 hata zadunga yapvo pia, ngamdhani ya uka rizieleza kiasi e narratif. Apvo nge karina uziredjei hakuu. Sha ngaridjoka undjia harumwa omnofu wahe izo zihutadjilwao e makati yanu. Baada ze voti heli zapvira, mzidjuwao, ramba uka kazidjapvira ha haki, zidanganyiwa, raharaya ile ya uka Président Azali havotewa ni magouverneur wahahe. Sha karidjatsoziya yapvo. Sha rieleha ndrazi. Ndrazi ndayi, ndrazi ya uka ele shawiri ngilo ya uka rikentsi, wahundrihe mkontsi wahatru. Si makandida ikao radhulumiwa harumwa ze ntsaguzi izo, waparihanihe mkontsi ili ritwaliye namna ridjoka ulawa harumwa e balibali inu, harumwa inu ko eshifarantsa wakwamba kande crise post-électorale, ha faida he Komori, ha ndziya ya amani na usalama. Fikira ikao ihundrana na msaada walawana neze baadhwi yaho wandzani wahe Komori. Wanu riko hamba ka nde ma partenaires wahe communauté internationale, ikao rihundrana nao mdzima ha mdzima, walo pvanu ntsi dju. Le djawabu lawo litsoka, au heli warenga ze ndrongoo, watsorenga ze ndrongoo, wontsi pia ha namna ndzima, na ndo uka e fikira iyo fikira ndjema halisi. Iyo nde fikira idjo shinda izalise marunda, itowe entsi harumwa e balbala yinu. Apvo iyo nde cadre muhimu yakaya kabla omonano unu wafanyishiha emfumontsi ko leo antsukume, nakaonana ne mhuu wahe daula. Monano ikao ushingiha haswa harumwa mada mbili muhimu. Nde mada yahe yinu endrazi iyo, yaeleha iyo, nde dialogue. Ne mada yahe omfungulwa waho wananyasi mbali na mbali ikao walo zifungoni. Zo nde ze mada mbili mshindzi, bo Mngu ahipvendza. Apvo ripviriliana baadhwi za ndrongoo za saya, sha e mada mshindzi ndizo zo mbili, le dialogue, ne libération yahe ma prisonniers politiques, ne ma détenus politiques. Ntsina undjia hakuu harumwa ombani wahe mahadisi yao. Waonde. Watrangazadji ngwaona e liberté yahao ya uzisa izo wadjo handza wauzise. Sha, tsukandza nielehe ze mada yahe dialogue, ne yahe libération yahe ma prisonniers ikao, mani namna rasabiki razonesa pvanu, rundre bahati leo baadhwi yahao watolwa, na uombe kwa wasaya ngwadjo dunga wadjao haraka, insha Allah. Izo nde zaka kala zakantsi harumwa e mahadisi ya. Ama karina udjua. Ike yapvo e mahadisi yahatru na sine na nyi watrangazadji mwadja pvanu ike ngatsudjo kwao baki harumwa omva wo bahi. Mana ngapvo mihima mbali na mbali ikao nde irema wentsi makati yanu, mdjuwao. Ngapvo mhima wahe kolera, ngapvo mhima waheze taabu za mwenje na madji ikao zizidi mayi, mzidjuwao. Ngapvo ze taabu zaparihaniha harumwa emirwa madji, ne ze mvua zaka zarema harumwa entsi zadanganya mahala mendji. Yo wadjibu ya ukaya maswala yao wadjau tsena yapviriliwa. Bo Mngu ahipvendze. Ngapvo le suala, swala mdzadze wadjau, ngoni mwa maswala mdzadze yaliyo emakati yanu. Ndele suala lahusu e fin de mandat yahe le 26 mai. Tsi namna ritsodjo djuwa ya ukaya le suala ilo wadjau tsena lipviriliwa. Na mose mtsodjo lindjia ha muhtaswar. Rizamba, yapvo ngatsudjo ka uredjei. Sha rizamba no zamba ya uka karitsi radhi ya uka e fin de mandat yahe le 26 mai itaradjilwa ne yezi ha surwa ya investiture yahao. Rizamba he uliho ndizo mzidjuwao. Apvo nge ngariwonao, na si nanyi, no Wakomori jimla, ya uka Président Azali ne sirikali yahahe, wahafiliha hakuu ye makati yanu, harumwa udjitayarisha hwenda harumwa e fin de mandat iyo, ha surwa ya investiture. Si ngarilaaniyo. Ngarizilaaniyo ya uka tsi haki. Tsi haki pvanu baishe ika ihundriha uka wavotewa za kweli. Ngamziredjeyi. Baishe ika ihundriha uka wavotewa za kweli no tsi haki. Ya uka ze cérémonie izo zifanyishihe. Kadhalika, woridjuwao ya uka izo tsi nde zadjiri. Tsi haki ha sababu hindri? Tsi haki ha mwando ha sababu nde ze gharama mbali na mbali. Israfi yendelewao harumwa utayarisha ze hafla izo za ema gouverneur, ne za président. Harumwa wakati ulo mdziro, no wa Komori, mdziro wa maesha, riudjuwao, wadja watsanganyiha tsena na udziro wa uwade warema, ikao ye makati yanu ngariwazao ya zaidi ya wandru 100. Wapvaha ulemengu le dio. Apvo nge yo tsi haki. Yo kaitsuonesa imani usoni mwa Wakomori, kaitsuonesa hamu usoni mwa ye hawa ndziro iremao Wakomori, usoni mwa owade ikao Wakomori baina hao haswa ndo wananyasi walo Ndzuwani, wawanao no haina usiku. Yaonesao hama ze ndrongoo izo zirwa dingoni hakuu na yo tsi haki. Faida ya ezi ndo uvirilia ye maesha yaho wanantsi, no uvirilia ye ntsi. Apvo nge harumwa wakati mdziro wa manda unu, kaidja ka uladhimu. Ike, baishe ika ihundriha uka wahundru, no kaidja ka uladhimu, kadhalika. Sha ha sura ya pvili tsena, pvanu, inde taabu yahe ntsi yahatru pvanu. Si uhandza Ifarantsa. Sha si karikopea ze ndjema zahe Farantsa. Sitsorenga zembi. Rionao hundrwadji. Eka zidja ndrongoo ndjema ikao za wanidi, si utrawe Farantsa. Rende harumwa mabavu mandrwadji harumwa dunia. Mana izo hindri. Inu heli wambao réélection. Harumwa ntsi ya Farantsa ikao ni mana kamba kavungwe Farantsa pvanu. Rangu 1958, hundra hapvaha, ma président wararu bahi ndo wahundre bahati ya u renouveler mandat. Wo président Mitterrand, wo président Chirac, wo nde président Emmanuel Macron ulio hapvaha. Ndawo wararu wa renouveler mandat. Ule mandat maximum, mandat mbili. Basi, traditionnellement, e kiada, mandat ya pvili hula, yetso hisi zamba pvahanu hama nda pvanu bahi. Amba kama nda pvanu swafi sha, yo mna cérémonie ukofanyiwa salle des fêtes, salle des ambassadeurs, à l'Élysée, zihisi za yapvo. Tsi nde heli mwana wa Daudu ba wo henda harumwa ze ndrongoo izo. Yo cérémonie ikao yo e shizungu wamba sobre. Ihisi. Sha tsi réélection idjoka hudja harumwa wakati mdziro kanda unesa na onesa pvanu. Idjoka hudja yaharamiwa zaidi ya miliari ya mapesa shikomoro. Tsi haki. Zaidi ya miliari harumwa wakati ikao amredjei harumwa ye kolera heli iliyo. Ne omuhimu wa ukari hime riwaniniyo. Yo wananiyo namnadje, wananiyo namna zindji, ngapvo malalabu ngwaipvendza. Sha tsi nda yao bahi. Pvanu walio Ndzuwani, yatsongeze kolera surtout yeneyao irandao, ndele suala lahe madji. Ndele suala lahe madji, emiro ya madji, walo obligé warumiye madji yao. Ngapvo wahundrao nkuni, ngapvo watsohundra. Na iyo, kaidjaka ladhimu ikaye. Waka ladhimu pvake urgence harumwa le suala ilo namna hindri. Ndjo mwambia. Ebala, nyi udjuwa ndo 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 ka obarini iho. Pvoka marikabo barini iho, mezi na mezi otsoka obarini. Reka ze marikabu nkuu za ulozi, reka ze marikabu. Watsorenga beshe ze marikabu zila Ufarantsa udja Komori, motsezo ufanya mwezi wa waswili hunu. Sha ngapvo marikabu nkuu zoshinda zika mezi 6, obarini iho. Ewala wo hunu hindri. Wadjoshinda wadjaze makonteneri na makonteneri ya madji, mahala walaho wado huna harumwa mezi 6, walo harumwa hazi omarikabuni iho, harumwa ibahari. Tsi nde namna iyo. Pvanu le fumbu, lo udjuwa uzalisa madji ya hunwa. Djo uzalisa madji ya hunwa. Ha taratibu za mashini za ufanya ze ndrongoo izo. Wala ze marikabu izo zo ukaya, zo kana. Sha leo ze ndrongoo izo zisangizo mafitsi hakuu. Yo parwa ma désalinisateur. Tsena tsi bahi sha ngazendao ha hele djuwa, ha pano. Ngamdjuwa uka désalinisateur ndzima hapvaha itowao litro 100 hayina saya par heure. C'est-à-dire, il y a à peu près dans les 600 litres à 800 litres par jour, même peut-être 1000 litres par jour. Désalinisateur ndzima heli yo ngayifao 6000 euros. 6000 euros. Omda ndini mtiti kwa hama mna valise djao. Eka rikanao harumwa 20 Ndzuwani, wandru kwadjadjuwa ngamia, heli wa ngamia, hasibabu nde madji. E kolera irandao, hasibabu nde madji. Izo ndrongoo ikao zewagiziwa, même pas 3 jours après, zidjoka ziwaswili zirumilwa pvanu. Wandru kwatsufikiri izo, sha wafikiri ndrongoo za banderole, na ma affiche, na mahindrini, wala ze mali harumwa ndrongoo djizo rahana uhimilia mihima mandiyo. Eka kwatsudjuwa, wandru uzisa, emkinishiha, endra zihindri. Nde mana nambao ya uka ze miliari izo, ha upande wa mwenje, izo 3 méga ya solaire, kazina zirumishi. Okomu 3 méga. 3 méga iyo, idjaze ikaziwa 3 méga solaire Moroni yapvo. Yapvo kapvatsi problème tsena. Yapvo ribasau ze ndrongoo upande wahe akiba ibasauha. Tsi nde zilio na kati ya. Apvo nge ntsukandza nionese ka heze ndrongoo izo zo mbili ni mana rambao ya uka ha upande wahe siasa, no upande wahe hawa ndziro iliyo, ne israfu ifanyishihao, e mana rambao ya uka karitsi radhi ngalaaniu omtarajio wahe fin de mandat yahe le 26, ha sura ya investiture. Izo ndeze ndrongoo ha mutaswari muhima iliyo e makati yanu, harumwa upande wahe siasa ne maesha. Tsina wendelea zaidi, mana watrangazadji ngwaona ye part yahawo, harumwa izo ye masuala yahawo, apvo nge ntsina kawa endjeza zaidi harumwa omukadamu wahe conférence de presse inu. Tsi kusudi ike mukadamu uke mfupvi hakuu, ili hupva nafasi zaidi harumwa e masuala na djawabu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Handani ndo ka doyen hapvirize mada zontsi pia. Sha kabla ya masuala, lazima mbe seri takeleze ndrongoo mbili handani. Ya handani ndo pvadzima wahe makandida. Wakao wendji, wakao pvwani, wambao, ya uka ula mkontsi wahe makandida utsambalia. Wanga mdhwanuka, omkontsi hatru wani leo, ngawonesao kaya izo ndrabo. Ngasi pvanu. Hata mwananyasi Kiki, sheri shahe tsa shinu. Hata huwa katadjo kutsi. Epvo nge, ilo djawabu la handani, oharumwa ezo wandru wambao. Le djawabu la pvili, le sheduku shindji rilo nasho, au raka nasho, ba ngaridjo ushisiya rangu leo. Sheduku isho, hazamba pvanu, ya uka zindji zikafanyishiha sur le plan diplomatique. Epvo nge ka wandru ngwaona mfahamandu wo, wandru kwadoka wababufu. Wandru ulinde hazifanyiha, wandru wadjo dja wono zinatija. Eza saya, ndapvo mdjo uka ngaridjo ukarirwa mzo, Wakomori ngwarilindao. Wangazidja ka urongoa wambe ukaya, za msinadi kaziresa kiyo. Epvo nge ngaridjo wozo rwarwaya. Pvatsu ngarisifikiriyo, no zitanga, ili rundre le shawiri, Wakomori walilindao. Yo nde mana mtsori sha rarongoa, sha tsuka pvanu we rongoa karidjo djo wadjibu. Ridjo djo wadjibu, hoke ntsi ndo watru sina. Ko ulo muhara, ko djoro hatawe, inde ntsi ya hatru ngatsu baki pvanu. Epvo nge rikandza rambe uka eka karitsu babuha, wala tsuka karitsina zo hamba. Sha, za msinadi kaziresa kiyo. Epvo nge keri wo mnongono, keri wo mfikiri, ridje rundre djawabu djema rilitowe, Wakomori wadjibiyo kamwe. Sha rizo djo hamba pvanu. Doyen hatekeleza pvanu ka le 4, harecevewa ni Colonel Azali. Be ngwa kara haka dja pvenu weza lawana. Sha havumbwe dialogue. E dialogue yiyo mongoni mwa ze sharti ndo ka ifanyishihe. Pvatsina uka ngariteno konti. Hamadi hadi hamba uka uwo ndo mwiso wahe yezi yahahe, sha tsi mwando wa yezi. Epvo nge ka ulazimu e dialogue yiyo rilinde ka ifanyishihe kabula yo ndo condition Hamadu. Hauka mana pvalo zo pvake dialogue kapvadja pvira voti. Azali kadja votiwa. Epvo nge ntsudjo inu investiture yendri. Ika ulazimu ike le 26, ngarambo kalala unono. Epvo nge kwezi watukufu. Lazima rambe ukaya ngapvo inquiétude. Hauka wakati upviri. Ne wambe c'est le 12. Ngaronao kaya enge kweli ze ndrongoo zinu ziwahafilisha. Rangu siku emhu, dhwamana doyen wahatru ya recevewa. Ika ulazimu ike pvafanyishiha retour. Ika ulazimu ike communauté internationale isaisisewa. Ika ulazimu karono ze ndziya zahe dialogue. Apvo pvanu riliyo leo, iba kazidjapvira. Apvo nge lazima rambe wa Komori uka, wala mne goma nguzunona mna nyirwa djina. Efikira ya mahadisi ya amani ya uredjeza ntsi inu harumwa usalama na amani Azali katsuhandza. Epvo nge bo wa Komori, namdjuwe zilo ndani, be zilo ho mbani, wazidjuwao ndasi basi katsuhandza. Hauka kabla yo kaya, doyen yaonane naye. Waura waonana naye, nao waonana naye. Délégation ya Marekani idja pvanu riwono, wamwono. E Nations Unies riwono, wamwono. E Union Européenne, wa Farantsa wontsi pia wamwono. Nge haka udja recevoir doyen. Basi pvo yamrecevoir, rika ulindo kapvo ze ndrongoo zibuha. Sasa riwaswili leo. Pvo ngezo ndjo hamba ndo kaya, ambe sendra zinyi ndrwadji, ambe sendi yoye nindao. Sheka nde mahadisi, ntsu amini ukaya pvanu ngena fikira hali. Fikira lo niyo, nde mafoto, nde ze deramu, ndo ndo pvira mbo wandru pia ngwadjo ka udjidja. Izo ndizo fikira lo nizo. Apvo nge kwezi wa Komori. Namkera zeri mwambie nuka, sisi rikata twamaa ne dialogue iyo. Hauka iyo djo fanyishiha rambe shawiri, lahoka epvo watsu vote waye ngarifanyao. Hauka sontsi pia ngasi pvanu, kapvatsu djida yuka havotiwa. Pvala Salimu trende sha kudja hundra. Epvo nge yapvo kapvatsu lo président. Apvo ka ulazimu rikentsi pvadzima. Rambe ngarifanyao. Runde ndrazi na mashawiri, rire ntsi yahatru kasi wa Komori pia. Kapvatsi yadjo andze ntsi inu ndje harumwa baya. Ridjo andze ntsi inu ike harumwa amani. Sha ngaridhwaniyo kaya, izo tsi ndizo wananyasi walo harumwa eka ila, waziono maslaha, epvo nge kwezi, ngamdjo kaza apvo, haubuliya, hamali hali, zambishao, e presi ngwadjo usezo djo kahuzisa, sha ntsu kandza nipvepve no pvanu yapvo, ya ukaya, Allah, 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 mzokotsi mwangu, sha ngaridjo hurwa sontsi pia sina nyeka Mngu apvendze, riwaswilishe ka Mnyezi Mngu apvendze. Eka hamba ngufanyo investiture, si ngarambo ngo timizi manda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani, précision. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarishukuriao usiku wa leo washinda wamkiniha. Rahundre ha pvanu ho ujimlifu hatru. Hususwan, ne mze, efuraha yaritia, mwananyasi Razida. Keki nge pvanu, haukaya, emze nge pvanu, sheheri shahe ngisho pvanu. Sisi, karidjauzisa Azali dialogue. Karidjaparo itsaha dialogue usoni mwa Azali. Kwa ngaridjuwao ka, kama labda lambwa père de l'indépendance, Djohar hambwa père de la démocratie, Azali, ni mbaba waheze ndrabo za dialogue. Yo ni mana sisi karidjatrendeza ndrongoo za helo. Sha zinu zikahudja he Nations Unies. Haukaya, pvo eseni watowa ze résultats zahao, waona he namna emaraiya, utukivu wahao, watsaha, wambe narikubaliane, rihadisi, pvakana udjwa udja, ridjane yo ze muluku zahatru pvanu, entsi inu kana uparo basa uhaye, kangapvo hila za heli inu. Yapvo narone ndzia za mahadisi. Wamba karitsu amini mdru wo. Wamba ngarenda uridja. Wende wambia Azali, ehadisi ya dialogue iyo. Azali hawadjibu, lokana naristahamili ze résultats zitolwa ne Cour suprême, ngeridje rifanye dialogue iyo. Ondo pvahanu ze ndrongoo zandisa. Baanda hadja warambia ze habari izo. Baba, bismillah. Cour suprême idja itowa, rilindi Azali yandise zila dialogue ya zila engagement ikao ndo yarenga usoni mwa Nations Unies. kadjazitria ndziani. Hatru si wadjau, ribalia ye mashtaka hatru usoni mwa wandru wao. Mashtaka hatru yaka wawe. Ukaya, riwambia ka, hwenda harumwa ze voti zinu, karidjaka hwenda hasibabu Azali, sha rika hwenda heze garantie nyinyi mwarinika. Eka mrinika ze garantie rende harumwa ze voti zinu, yapvo sisi ngarimuamini uni, sha karitsu amini Azali. Wamba, bismillahi, sha pvatsike zidjo uminya, pvatsike umani. Ende sha tsongesa radaza, rendelea harumwa ze voti zinu hata rakawona eza kaudjiri, ze ndrabo, ze makri, ze décret, izo ikao ndo yafanya sa, ritsovura ze mfi. Hauka ngasi no pvo zambili. Wanda apvo ridja ritimize ze voti, zidja, riwaredjei. Riwambia ukana, rirumwa ne maraya wa Komori, kaundru kaufanya utsaguzi unu. Ndrongoo mbili. Eikaya, ze mbwana zahatru, baanda riri ze voti, riwono enamna zarengwa. Eka, hosoni mwa eze nyishani, ikao ngazi risaidia, e mahakama ikao nga arbitreo, ndrongoo hama nda zinu. Eka rende hata ritimizi, sha we population, e maraya, ngwaona le djawabu elahao, kedjaka izo mwafanya zitosha. Sha, eka e makaratasi yahisa, sha e maraya ngwaona le djawabu elahao. Yo ndo pvahanu ya ukamba, wakamba kana ena rikeradhi, rudi redjei, pvakana udo cautionner hila harumwa entsi inu, bari wonwe za juzi, ukaya, hata warifanya mtihani ya wamba, eba le zadjiri juzi, harumwa échelle ya 1 à 10, eba la mbo, mwamdjo inika noti hini par rapport izo zidjoka udjiri, amba karitsu zidjoka udjiri, basi tsi Mungu. Karitsu zidjoka udjiri, basi tsi Mungu. Haizo wamba no, narikubaliane, rende harumwa maslaha ya dialogue. Apvatru si pvandapvo, ramba ze conditions zahatru. Conditions zahatru, ngazidjo udjibulwa pvanu, harumwa e masuala yadjoka hudja. Sema kautsani mwa, sisi ndiye pvanu ka e dialogue sisi nde raitsaha. Sisi nde raitsaha, sha kaudja rindji. Iyo nde maana ya uka ola Azali uyarenga ze ndrongoo yatsaho yapvire taratibu zindrwadji, hapvirilao hahe mzee. Be maana Azali ya surpara sontsi pia hindri. Sha rikubaliana uka baanda mzee hende, kutsu rambe kaondo zadjiri, djerikane le djawabu latru. Donc yapvo, ezo kahamba ngazula wana yapvo, sha le suala lahe dialogue si ralitsaha, sha eka lidja, ngaridjo ulindjia, sha ndo wakati kao, ndo rakaizana. Wassalamu alaikum. Mwendelee. Salam alaikum. Faisal Soulé, journaliste wa Nukta FM, correspondant wa Comores Info. Ngeri swamihi ruse masuala mendji, wakaya kana mida mindji kamutajiani. Tsa uzise hamwedja. Umpare sana. Tsa uzise hamwedja. Wana doyen honesa kahonana na Rais Azali. Harumwa hadisi hanyu mdhukuru masuala ya maprisonniers politiques. Mhundro shabaha muse suala la Docteur Salami na Sambi kao watrende walo pvanu, walo na maha na maha walo prison. Eka musa, eka mhundro shabaha isho, Rais Azali usubudja mwe suala la Sambi na Salami. Le suala langu la pvili, ngari suala lahe fin, ama, ngam mdhukuru fin ya mandat ya Rais Azali le 26 mai. Na hunu, wadjipangao wafanya investiture. Eka hafotso hafanya investiture le 26 mai, ifanyishiha, communauté internationale no wadjeni wadja wa muhantsi. Kamdjandja harumwa piège, ulio de mahadisi, wenda wahadisi na Rais Azali, Beit Salama. Suala raru, Docteur Salimu hadhukuru mna suala pvanu, kashwaka ngapvo piège, kwatsi piège. Akausa kaya, ika upasa mwende nyontsi pia mwana na Azali, mwende wawedji. Kutsudji sentir visé, uka ngaona tuhu, uka uvo tuhumlwa. Uka nga umkaribu hakuna Raisi Azali. Sanga mzo yapvo ndi ndo wanama, uka ngaona masuala wadjo. Endelea. Suala, Turquie, President FM. O, amuna ma ina mna makahanga ni makane pression ya ukaya le 26 mai, kenoka. Sinu namna lelo, hama mledje ziba. Namna lelo, hama ila pression kaniyo, handani, kais, za rujeza bari. Basi. Ewa. Ewa, uhusu le suala watrende waleleha. Lahe ma prisonniers. Tsidhukuru le suala lahe ma prisonniers pia. Namna président Azali. Randze ma détenus. Parce que ngapvo ma prisonniers na ma détenus. Yapvo ma détenus watoto warengwa pvala harumwa mharibati wakaya mbusa ila le 17. Ikao hata leo ngwao harumwa ze behewa mbali na mbali. Yaani, wao nde ma vrais Wao ndo walo ma vrais séquestrés. Ngumio iyo mana yo irumilwa uhusu izo zirendewao e mwananyasi Daudu Kiki, hata apvatsa inu, wandru wa séquestréwa, ndo wana hatru wao, warengwa rangu le 17 hata leo, pvanu séquestration inu. Ilo yaka ngapvo ndrongoo, wafanya ndrongoo za tsuladhimu, ngarendo ratsahe mezi mine, kwadja elehwa usoni mwa mahakama itsoka uyontsi. Wao ngwao harumwa séquestration. Wawe ma détenus wao riya dhukuru, dhukuru. Wanu Kiki, Razida, no wananya, ridhukuru. Président Sambi no wananya, ridhukuru. Ndo le suala waeleha. Hunuzisa ya uka eza la ya hindri ndo ko izo karadi ba ntsina zeleha pvanu. Ukati ridhukuru, ridhukuru sha, haini ndrongo radhukuru yapvo kaitsi ya uka mndru kaudja nelehe pvanu. Yo nde le suala la mwando. Ila pvili, nde la heze investiture. Weleha suala, ba weleha suala hunu. Ya uka ze ndrongoo zi faiblisse ha pourquoi? Zizo kuno kwa hini. Sikada. Ni ndo mlo iho mwangalia o mndru wa weka zi faiblisse. Izo ridjo djuwa rando upande wa hatru. Na yapvo namkeradhi. Ba pvanu wambiliana kweli ndrongoo muhimu. Yo ladhimu, yo mongoni mwa ze ADN za baadhwi wa hatru harumwa e siasa, wamba kweli. E mwanama Président Mwinyi pvanu haonesa ya uka e makandida ngasi pvanu malgré ze hari hari zambwao. Zo kweli. Ngarisanao. Ritsunga djumwa ze mashakili mbali na mbali yao ya hari hari. Sha nge ladhimu wadjau tsena ridju. Inu tsi parti ndi yakantsi usoni mwanyu pvanu. Wanu makandida wahondrana randzi janvier, baada ze voti zapvira. Waka ushawiriana mbapvi, harumwa wakati waho mwendo wahe kampanyi, waka ushawiriana mbapvi. Sha waka hondrana haswa baada ze voti zipviri, janvier, ne zadunga. Yapvo, ntsidjo shangaya, hau ntsidjo taradjemulwa namna nyindrwadji. Yauka, inu tsi parti, wanu wanadamu watsanganyiha makandida, walo harumwa parti mbali na mbali, parti ikao zipangiha ha fikira mbali na mbali, haini ndzima. Sha ritsanganyiha ha uwanilia, ha uwana kinyume na inu rambao hold-up électoral ya parihani. Rihundrie ndrazi. Nize fikira harumwa mba uwo, risa rizeleha pia randzo mwandoni, ngamuzidjuwao. Apvo nge yomkinishiha yauka ze fikira zidjo elehwa harumwa masuala yadjawe makati yanu ya ki actualité na izo, yomkinishiha uka ze fikira zidjo ka yelehwa kazinyongoha pvande udzima. Tsidjo shangayi. Kabla Swefu hatekeleza ndrongoo ikao kaitsu lolana ndrongoo na izo Burhani Hamidu adjo tekeleza, au izo Salimu adjo tekeleza, zitsimshangazeni, holiho ndizo natrende naonesa. Almuradi muhimu ndo uka, ngasi nia ndzima, konyo ndzima, harumwa izo zasababisha ratsanganyiha, na ndo hundria ndrazi, ezadjiri le 14 janvier. Haizo, ngamdjo pvasa harumwa le suala lahe 26. Bo mnga 26. Amba ka pvanu ika ngaromba udua. Ika ngaromba udua, ewa, shikomori sifanya. Ika ngaromba udua shikomori, ndo se kwa wakantsi, si utrende ritriye buhuri. Ika risa ritriye buhuri, ritsaha efatiha itolwa. Ngesa ila ndeko ndjia harumwa edua wiyo wiyo. Tsi nde namna iyo. Apvo nge, sisi, mimi ngamuwazo yauka omonano wa juzi ritriye buhuri. Sha pvaka ritriye buhuri, apvo edua kaidja, raka djendelea. Ritriya buhuri. Ahuomba uka Mngu nadjaaliye ndrongoo kadha, kadha, kadha. Iyo nde buhuri ratriya na mi na Président Azali. Sha mwambo ka iyo buhuri. Bo Mngu aipvendze. Wandru waonanao harumwa masuala mbali na mbali ya kisiasa, yapvo wandru kwana tsoka elewana pia. Harumwa enamna ratriye buhuri yapvo, zindrongoo raeleha ngapvo zendeleao pvande udzima ngapvo zikhtalafianao. Yo normal de normal. Wala kaidja djo mkinishiha nibaki yapvo na mi naye ritsudo amba ka ndehe linu, tsi ndehe linu, ndehe linu, tsi ndehe linu. Haishe zahangu, zahangu, ha ismu aho wanama pia naka uwakili, tsishiye zahahe, tsidja tsiwambia wao wana wakili. Apvo pvanu rilio, uhusu le 26. Sha mimi ngamwambo ka ritriye buhuri. Kandza nidjibu yapvo harumwa e question ya uka pourquoi wandru semble être kwa wandru ngwao faible. Ritriye buhuri ha nia hindri, ha nia ya uka e dialogue iparihanihe, yendeleye. Tsimwelesha ze sharuti ikao ngazidjulianihao, parce que izo sharuti nanikiwa ne collectif na balia, tsi zahangu nakaonana naye. Ewa. Ama intervention yaho nesa, baishe ngapvo wakati, ngapvo masuala ko mndru djuwa yapvira. Sha, ngamtsaho ne, nionese ki gentleman, niudjibu masuala yaho pveli wa yahele. Wonesa uka, ngapvo tuhuma ka tsende ndjaka wakili wa nama. Izo zahawo, sha mimi ndjaona amwazo ya uka tsende ha, zaho wamba uze wa, waele hawe tuhuma, mimi tsende he, ha tarajio la Président Azali na mwafikiano yaho wanama. Bo Mngu aipvendze, le suala la Azali na Abdou Soef linu tsi la leo. Ngalikaziwao hayina wakati. Sha, ntsuhandza ndo ndjiya we. Eza hamba yapvo ngizo, sha ntsuhandza. Katsina faida. Yo, wandru wa hantsi wa heli yo, kapvatsi, katsina mba mana itsoka uyontsi. Sha tsieleha, eza nipveha iho nde zahatru. Eza Abdou Soef za 2019, za, yapvo haze voti za gouverneur, kadjazeleha yapvo. Mana izo ndjarumwa hizo. Ewa. Izo nde masuala heli naka ya elehwa pvanu ne heli nakahandza, nakauona ukani yadjibu. Apvo nge, ngamdjoredjeyi, itsike na wasiwasi, wala sha narike wandru wa ushinda ridiriki, ze ndrongoo heli djo rilaiya pvanu, ya uka pvanu ngapvo muhimu waritsanganya, sha ngapvo djo mkinisha pvake mba iza hitilafu, harumwa ye namna ya huzidiriki, sha izo tsi za huritriya harumwa taabu. Karitsina harumwa taabu raha. Na katsuzombeya. Masuala mazima. Ah, suala zima bahi. Hamba uonana na Raisi Azali, hamba ndrongoo zindji. Sha sisi mndru nguono hama e rencontre yaho na Azali, kaitsina faida wakati kao hadungu ngwendo ndenu wandru wahe. Ngwauna planning waendelea nayo d'ici le 26 na budget, wesa wa élaborer ya uharamia wandru wadjoka walahiki le 26, mengoni mwao maraisi. Ehe. Yenyi ma, okay. Yenyi ma candidat. Ngamdjihisiwo namnadje baada omwendeleo wa Azali na hunu, ngamwespéreo dialogue, na hunu huonana naye, sha mndru nguono hama izo mwahadisi zihamiswa bavuni. Qu'est-ce que vous espérez faire après ? Naam. Tsengelea uzise. Ah, rongoa. Yo, yo, la presse. Ouais, d'accord, ça, mi journaliste wa masiwa. Nasha mi si mwenye jari wangu tsala, comme ça, mwenye jari. Ah, si, bon, à la fin, on dit ça, son maman, la maman, bon, en fait, du même quartier. Hata tsishanga pvanu namwona, kwa ndjaka udjuka pvanu nafungula, d'ailleurs. Bon, ça, ça m'a, bon, j'ai pas eu le temps, vraiment, c'est ce qui s'est passé à la prison, tout le monde a bavé. Voilà, c'est pas que je vais faire des reproches, hein, vraiment. Ah, il y a une petite parenthèse. Ah. Bon, pvanu, bon, alors ça m'a pia, bon, on va pas revenir là-dessus, hein. Tsikandza, voilà, parce que bon, le 26 ngari. Donc, il y a une opposition qui est là, parce que bon, parce qu'on parle plus de partis politiques, quoi. On parle des candidats, mais ils sont là. Bon, maintenant, la question qui est là, au lieu de faire un rapport avec ce qui se passe à Mabara, na Ethiopie. Bon, vous là, déjà, actuellement, il y a ce qu'on appelle une culture de confrontation. Genre, il y a des gens qui sont là. Bari mwa pvandru hanyu nyinyi, e 26 yinu. Voilà, on déjà, voilà, oh, même quand on sort là, hein, la ville est devenue New York, hein, beaucoup de temps, c'est pas, vraiment, mais la ville, la, très belle ville. Il dit ça au soir. Donc, on va parler là pour le 26, hein. À la fin, nyinyi, pour votre 26 là, oh non, il va nous dire, il y aura un contre 26, là où, en tout cas, voilà quoi. En tout cas, parfois, il s'est passé, parfois même la fête de l'indépendance, là, le 6 juillet, nous sommes là, bon, je lui manque pas de respect, parce qu'il y a une promotion au Sénégal. Ah, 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 non, non, quand il 6 juillet, ou 6 juillet, Endelea harumwa ze questions, ah, bah, non, merci. Ah bon, ah, bon, yo, bah, c'est là que je vais contre, voilà. Ewa. Yo, wala nipoze question haroha. Wala. Ngandza ndone mnu. Yangadjo tsanganya à peu près ne le suala la le hahula ya uka. Ngono hama, omunano kotsina mba faida. Za handani, handani kapvatsi munano utsona faida. Kapvatsi mkontsi wandru wa hadisi utsona faida. Reka waishiliana, waraliana, reka kwadjaraliana, sha yo faida. Omndru haini mdzima utsodjuwa ka zinu ndizo wasa yafikiriyo, ila faida. Mana ngairuhusu haini mndru pvala, hende hadjitwaliza zaidi, harumwa eza ufanya. Nge omunano utsukana faida tu. Eza pvili, karidjakaza calendrier. Karidjakaza calendrier. Ya ndrabo, ne, karikaza calendrier kadha, risa ridépassé. Karidjakaza calendrier. Za raru, ramba ka ngaritsahao e dialogue, ka Mngu apvendze. Wakati usa upviri. Ntsudhani. Mimi ntsudhani. Mimi ntsudhani ka wakati upviri. Zo ne mbapvi ndjodjuwa nambe upande wahangu. Ndo pvanu. Apvo nge, raha ritsambe uka, raha kapvatsi faida, he daraja wandru watarajiyao, raha kaidjalaiya. Yo djuwa maudu, usawo, wo ngwaona programme. Sisi ngasina programme, baishe, katsi pvanu ili ridjo amba ka ndrongoo kadha nde ridjo ufanya, zo kazambwa. Zo mndru wadjo ufanya, mndru kadozele, kadozamba. Sha karitsu tarajia ndrongoo yeka tsi ndo ka pvahundrihe ndzia ya maswilaha na amani na maswilaha. Kautowa eze zingiri zilio zinu, mbalibala ulio, ze taabu zilio harumwa entsi inu, makati yanu, tsi nde za siasa baisha tsamba tanga pvo za maesha, ikuri zidukuru pvanu. Ngapvo wanama tsaho waendjeza, ngwadjo waendjeza. Nizo ntsingodjo sisindria ndo ukaya hama nde hali ndo le twara mo wandru wala mbao pvanu. Effectivement, ngapvo wambao ukaya pvanu riledjeya mdano ukaya nde hali ka muda urenge mle. Ndutsodo fikiri uka pvala zindrongoo zilala. Sha rizamba ndo pvanu ya ukaya pvanu ngasi pvanu, ri opte stratégie ya wakati ya uka karongowa, besi iyo nde mana mwambao ukaya zindrongoo ziredjeya ho ka karitaka urongowa, sha tsasi saredjeyi. Nge ngamdhwani ukaya pvaha udjo rongowa, udjo ruziso ka, e pvanu apva rangu apvaha, e apvo msamdja ho mtsandzani, risa rindji. Apvo risa rindji. Munga izo ndizo udjo hamba. Za pvili, hama za raru, pvadhukurulwa mada mbili pvanu makalima mayili. Ngapvo mndru yamba ngena investiture. Pvatsu ramba fin de mandat. Hena laele. Salamu alaikum. Bon. Ngamfikiri ka, rara bakanga dorenga harumwa nusu saya. Tazani, fanye una précision pvanu. Pvanu ye dialogue yinu eka. Kamko benze. Eka ye dialogue yinu yendo fanyiha. Ngetsaho fanyiha hayo, ifanyihe ka ngasi au même niveau na Azali. Nge candidat, ngasi ma candidat. Yo nde dialogue, rambo karandzo ifanyihe. Sha Azali kanenda fanya investiture yaka président, yadjamba namdje rifanye dialogue, hama ndizo wako ufanya. Bapvo wakati iyo hatowa opinion internationale, wadjo continuer midwahe, yapvo sisi. Zo ndo randza ri préciser pvanu. E dialogue idjo fanyiha après investiture, zo nde ze dialogue zako uzifanya. Adja zitrahiwa he wizo. Sha si ngasina échéance. E chance idjo henda hata idépasser investiture, apvo iyo dialogue ya ini, dialogue ya mswalata. Apvo si ngasina date ikao yo moratoire, ya uka, eka rende au-delà he date yo, apvo kapvatsi possibilité ya dialogue. Amina.